Tini tabuk chini bubagra Maharaj wngya khe ba His Highness Pradyot Bikram Manikyani 47 bini achaimani sal, obono chwng 15 Jirania ADC constituency borok very simple khlaiwi chwng tini oro Bisram kami community hall o birthday celebration agenda oro chwng perform khai tonglaio. Oboni president borom gwnang Tony Debbarma, president 15 Jirania constituency ni Tipra Mothani block president, dangso achukjak chini youth Tipra Federation ni chini GS James Debbarma, dangso achukjak chini Majlispur Block Committee ni kwcham oro TWF ni Vice President, Sajra Twisa Sub Zonal ni Chairman, Takhuk Kaham Debashish Debbarma, chini mo tinini birthday celebration no conduct khlainai chini youth leader Takhuk Kaham John Debbarma, bwskango achuk tongnai jotto bukhuk kaham, takhuk kaham. Ang puilano tabukni bubagrani achaima sal bisi brum brum amtwi hai kheno kwbangma bisi romwi bubagrani achaimani sal phirogwi phaithung. Bubagrano tinini mo bini achaima salo ang bono belai belai khe kha kaham yapharo. Bubagrani ayuk kolok wngwi tongthung. Bubagrani je imang nukmani tinini mo bini birthday o bwskangni tewaisa bubagrani birthday khaimani swkang, achaimani sal palaimani swkang, chwng je imang nuk tongmani, obo mukthang wngthung, ebong bubagra sara bosor sak hamwi tongthung, ebong chini Tiprasano netritwo rwi tongthung hwnwi ang diyaio. Takhurok bukhurok, chini obo tabuk je bubagra, bono tei se kwbangma bitorko. Tabukni chini bubagra borom gwnang Pradyot Bikramni bupha, late Kirit Bikram Kishore Manikya, late Kirit Bikram Kishore Manikyani bupha, late chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni bupha, Birendra Kishore Manikya, Birendra Kishore Manikyani bupha, chini oro, ang thik koboi tongkha, Radha Kishore Manikya Bahadur, Radha Kishore Manikya buphani bumung Bir Chandra Manikya, Bir Chandra Manikya buphani bumung Ishan Chandra, Maharaja Ishan Chandra Manikya. 15-16ta chwng mukhusto manwi tongo. Ebong tabuk tinini mo bubagrani achaimani salo koyekta point o ang tabuk oro Tripura hasteo jara songkha kwbang, chini mwkhang soliyarok, Kokborokno naiselenai, Rignai borokno naiselenai, bubagrano naiselenai, Tiprasarokno naiselenai, bubagra hwna muchungya, Maharaj hwna muchungya. Bongno ang tinini mo bubagrani birthday ni salo ang media ni bisingtwi kaisa clear khaiwi borokno message rwna muchungo. Phaidi, 9 tarik September 1949 salo puila Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat Sarkar bai Kwthalai kok saphuru Late Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur, tabukni chini bubagrani bupha, bo aphuru chwrai, Raja Chaluk Mangalak, Regent Council khlaiwi Maharani Kanchan Prabha Devi poila 9 tarik September Bharat Sarkar bai kok sao. Jawaharlal Nehru bai kok sao. Aphuru Jawaharlal Nehru Pradhan Mantri wngmani 2 bosor siko. 47 ni 15 August Bharat sadhin wngo. Ebong nirbachon wngo 1952 sal. Nirbachonni swkang Pradhan Mantri ghoshona khaijakha Jawaharlal Nehru no. Kok salai sakha, Bharat sadhinota wngkha, ani bo chini Maharaj thwimani bisi, Maharaj thwimani thik chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur buphuru thwiba 17 tarik May 1947. Bini thik 2 bosorni pore hwnkhe upai kwrwi Regent King swnamwi, Council swnamwi bo thangwi koklam salaimani pore hwnkhe 15 tarik November 1949 salo hwnkhe Bharat Sarkar bai aphuruni Tripura Kingdom kaisa agreement wngkha, merger agreement. Merger agreement o there are nine article, main noita article tongo. Mo noita article ni bisingo kaisa special article, very important, privilege and title. Privilege and title, mo Kirat Raja, Kirat Desh, Tripura Raja, Bharat Sarkar bai chukti khlaiwi agreement wng phano bongni privilege, rajani bongsono jotto kichu sujog subida, nirapotta, sonman, jottono bongno ghoshona ma khlainai, bongno bono mana rwknai. Erpore title, what is the meaning of title? Maharaja title ma tongnai, Bharat bai jokhon Kanchan Prabha Devi agreement khaiphuru, 49 salni 15 October o mo kok tongo, ebong tabukbo rajtontro kwrwi phano tabukbo Maharaj obono kwbangma wanjwirok gosina naiya. Ang borokno sana muchungo, norok itihas khurchai naidi. Tabukbo Maharaj ni mungwi 14 debta mwtai bari o poila mwtai rwya hwnkhe Kharchi puja ter wngya. Tabukbo Lokhi Narayan mondir o Maharaj ni mungwi mwtai rwya khai tabukbo Lokhi Narayan ni mwtai chari maya. Tabukbo Rajbari bisingo ker mwtai ma khaio, ker puja ma khlaio. Ebong tabukbo Kosba Kalibari o Maharaj ni mungwi pun ma tano, tabukbo Udaipur ni mwtaibari o Maharaj ni mungwi mwtai wngkha, mwtai rwui tabukbo Riyang rok phaiwi Kali puja ni dino, Diwali ni dino Bubagra ni mungwi mwtai khaiya khai tabukbo mwtai wngya. Thik no rajtontro kwrwi, kintu still today borok Maharaj jotto songkha kwbang bororok, jara chwngno hamya nainairok, jara chini mwkhang solyarok, jara Kokborok mayarok, norokno ang onurod khainai, please follow the merger agreement, article number 9 total, o jaga o clear swijak tongo. Sutrang norok itihasno branto khainani bagwi aro Tripura hasteo songkha kwbang bororokno bibranto khlaiwi chwng si phatarni borok phainai hinwi tabuk siklarok, wanjwi bwsarok ulta tabuk kenjuwa khichai tongo. Obono chwng twrwk twrwk media ni bisingtwi mo bororokno husiar khai ma sanai je norok si phatarni borok, chwng si aboriginal, chwng si son of the soil, chwng si o hani malik. Tabuk kwbangma karone chini yaphao rajniti khomota, chini yaphao hani khomota kwrwi phano, chini yaphao kwbangma rangni khomota kwrwi phano, tabukbo laibuma chini yaphao tongkho. Bubagra bono twino thansa, mo thansa, tini je Bubagrani salno thansa sal hwnmani, takhurok thansa hwnkhe sudu political party o ya. Thansa wngkhai jotto jagao no nijino rokha khaimano. A chikon chikon rok, balkena aro twi kotor kotor somudro rogo buddhi khlaiwi, katla kotor kotor, rut kotor kotor, chikon chikon ano chana phaiphuru. O nini puthi aro jotono buddhi khaiwi masa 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 khai puthi katlani se tebo kotor khaiwi ekdom discipline khaiwi katla kotor ni ga atwi thangkha hwnkhe katla kotor o puthi no charikya. Bono thansa takhuk bwrwi takhuk ba thansa khai tongkha khai je kunu kami o, o takhuk barok bai kebo langka pati rikya. Obo ekta udahoron. Tini norok takhuk ba tonglaio se. Takhuk sa bazaro thangwi okrani kok sayo, kwchar thangwi kusuni kok sayo, kusu thangwi okrani kok sayo, hwnkhe mo sujugo ba nini kamini bororok norokno tebo walai rwui norok takhuk bukhuk tongmani no derena nainai no ble. Thansa joto jaga bono thik. Chwng kwbangma tabuk geography channel nukhai nailai khe nugo. Chikon chikon mwsarok, mwsarokni buwa, borok wngkha bahan chanai jat. Mwsa bongni buwano swnamjago bahan chanani bagwi. Misipno borok thik totora nai sugaro. Misip bwswk kotor mwsani sai. Tobo si mangni mangtham mwsa riphirwi phaikha hwnkhe misip kharmang kharmang. Kunu kunu somoyo khe rok khango, abar kunu kunu somoyo hwnkhe 10ta, 12ta, 15ta misip ek loge bongni bokorong kolok kolok amtwi khe chagwi tongkhai kunu misip phairikya. Thik todrup chwngbo tabukbo norok kunu hotasa tangdi, norok kunu hopeless tangdi. Kwbangma borok tabuk sanani chengwi tongkha, chwng da tai paisino, chwng da tai bangbai kwplai wngmansino ba, kwplai wngnai laibuma chini logi tongo. Tabukbo thansa tongkha khe chwng chini yaphao chini Tripura rajyoni joto orthoniti, rajniti khomota kiphilwi maya phano chwng tabuk manti manti wngwi tongo. Thansanino phosol, boni bagwi tabuk chwngno takhuk bukhurok kwbangma borok sorojontro khlaiwi obo chwng nukha, Congress ni amol nukha, CPM ni amol nukha, tamo BJP, IPFT ni amol bo chwng nukha. Any national party bongni kok khlaiya hwnkhe chwng jotono hamya. Ang tabuk tongnai dol kotorni kok khnakhai ang borok kaham wngkhumo, neta kaham wngkhumo, ang BJP Pradesh Congress ni president wngmankhumo, bongni jonojati president wngmankhumo, kwbangma jagao agini sorkaro bo haino, tabukni sorkaro bo haino, kintu takhurok Bijoy Rangkhol bo wngthung, Bubagra bar bar kok ma sakable, ang bo Congress ni president wngkha. Pradesh president mane kaisa Tripura ni joto ni bokhorok. Tabo BJP ni president mane Tripura rajyo ni BJP ni joto ni bokhorok. Bo direct Prime Minister bai kok sanai, direct Home Minister bai kok sanai, direct bongni Central Committee ni orthat All India BJP Committee ni boro president bai kok sanai. Kaham hamya sanai, aswk power, bono ma sakable, Congress o tongwi, Congress ni president wngwi, ang dophani kok saimaya, boni bagwi ang Congress yakarwi, kwtal khlaiwi, joto chikon kotor kwcham, ancholik party tongmano chwng swbai laiwi, tabo thansa bumung rwui, chwng Tipra Motha khai tongo hwnwi, Bubagra jekhane ma sao, tabuk bahaino. Kwbangma borok chwng bektigoto bhabe jotono sorkar phai phano, ADC o power tong phano, norok chwng buma bodol chwngno langa paya khai hor rwui sorkar phaimani lab, sorkar phaimani gun hwnwi yaphari manglak. Bektigoto manthai soktaio kwbangma borokni dukho tongnai, kwbangma borokni obab tongnai, obhijog tongnai, complain tongnai. Kha metheknai, kwbangma kha dumani tongnai, bektigoto manthai sokthai jagao. Boni bagwino chwng ura mura ma sao. Chwng jodi tabuk salaikha hwnkhe, nwng bujitwi buji tongsidi, ang je bujitwi ang bo tongsino hwnkhe, chwng teibo thwilai sinai. Boni bagwi bono kokma kwcharo, tinini mo Bubagrani birthday o chwng obono thansani sal hwnwi chwng bono tini chwng recognize bo khaio. Obono tini oro je borok phaimani, chwng mo samungni jorao khub short time o, karon Mo thangnai May maso, thangnai June maso kwbangma program wngkha. 9 tarik June Mandaio chwng kaham khai 6 tarik June TWF foundation khlai rikha, successful khlaiwi chwng jeta uansukmani oboni se kwbang khaino chwng 6 tarik June o TWF foundation bo khlaikha. 14 tarik June oro Jirania sub division o bo chwng success khlaiwi illegal immigrants ni birudde chwng oro Jirania sub division o bo program khlailaikha. Gari gura rimani bagwi jani jani bektigoto babe phailaiwi chwng tobo kwbangma bisi, kwbangma regional party, kwbangma ai regional office o Bubagrani photo twiwi thansani sal, Bubagra achaimani salno palaimani bagwi chwng hwlaigra chwng simple khaiwi Bisrambari ono khailaiwi oro tabuk jodi Madhobni 25 jona phaikhe, Binapanini 25 jona phaikhe, Poschim Borjala bisini 25 jon phaikhe, Bisrambari bisi nogo o bisini 25 jona phaikhe ba 100 jona kai tong bwle. Khurumpui party ni borok phaina nanglo khumo. Tini oro Khumulwng Uttor chini onchol committee ni, oro chini West Jirania Kholani tabuk chairperson in charge Rupali song phaina nanglo khumo. Nanglo khumo bwle kokni kok, kintu kwbangma borok samungni jora hwnwi kebo kebo karon phunukna naio, chwng kai siya diba, mai bono jora wng phano watwi wana tongo wai thangkha, aphuru watwi waphungo jorao mai bononi jora wngya kho, tabuk mai bona jora wng phano kheto o twi kwrwi wngwi tongkha, mo jorao jotono chwng phainani uchit. Bubagrani saichungni bagwi ya. Jara bwskang wngthong, tabuk wngthong, jara tongnai netritto, netrittoni saichungni bagwi ya. Oro norok borok jottono chwng pal miliwi, nwng saichung saichung thansidi, jesa khai phano, jesa buddhi khai phano, hwnwi uansuk tongkhai, chwng bahaino tabukbo jora tongkho, saichung saichung bahai khe thang mannai ang. Ang saichung saichung bumtwi buddhi khaiwi kebo o jagao rang puisa halok kaham khaimano hwnkhe angbo tongmano, nwngbo tongmano, kintu upai kwrwi chobo chini compulsion chwng regional political party sara o ha sakao Tripura hao chwng tei thangnani kwrwi. Sal kisa swkang Mandai Khorang holo tabuk BJP Sarbo Bharatiyo ni kormosuchi hisabe oro kotor kaisa Jonojati Gourav Borsh hisabe borok palon khaimani oro ang mo kok bo saka. Kwbangma dol sorkarni bumung rwui dolni kok sao, kintu ang oro present tongwi siklarokno ang kobomung, borokno ang appeal khlaikha. Tabuk mokol kwnwi liya chini. Chwng amani bohokni achai phaiphuru mokol kwnwi tubmani, tabuk lekha pora advance wngkha, buddhio bo advance wngkha, onek sibaikha, tabuk jotto borokni mokol tai kwrwi kwrwikha, tabuk mokol kaibrwi, tabuk mokol kaibrwi. Mokol kainwi tongphuru se kaham sinio, hamya sinio, kutung saimano, telkar saimano, thanda saimano, kwbangma kaham saimano, hamya saimano, tabuk mokol kaibrwini jorao ang borokno saka, mokol kaibrwi kaham khe mokol phiyogwi nahardi, bobo kaham, bobo hamya, bo lama kaham, bo lama hamya, obo chwng jotono tabuk daityo nawi ma thanglainai. Aswk nong sitong Bubagrani achaima sal bisi kolok ba romwi bisi brum brum amtwi hai 4 July, 4 tarik July kiphilwi phaithung Bubagra kwbangma omor kolokma manwi tongthung ebong Bubagrani je imang, Tiprasani imang abo dakti dakti mukthang wngna wngthung. Aswk nong sitong jotono hambai, khulumkha.